Ya, nang bunyi segen-segen tak. Ya karena pasang di sini meluntuskan pernapasan. Jadi nikmat udara ini lebih kita hajatakan daripada nikmat banyu. Kalau baharinya kita minta lawan Tuhan udara ada, langsung Tuhan memulakannya gasan kita. Bahkan memikirkan ini kamu kan ada lagi hati sakit tuh ada. Kalau kita ini kan kita kasih itu pikiran, lalu ada cinta lawan Tuhan. Apabila ada cinta lah lawanannya apa yo? Sarik. Sarik ini kenapa? Sababnya ada, sababnya itu memikirkan lawanan daripada nang nyaman. Apa lawanan nang nyaman? Sakit. Nang dipikirkan itu nang sakit-sakit terus. Kalau mikirkan nang sakit-sakit, akibatnya lawan Tuhan itu sarikan. Tapi kalau mengatakan nikmat, akhirnya cinta kepada Allah. Wa misalul hajah, ada lagi yang kita perluakan di luar badan kita. Ad-dawa'u, yaitu obat-obatan. Wal lahmu, daging-dagingan. Wal fawakihu, buah-buahan. Wa misalul mazaya azwa zawaid khadratul asjar. Ada lagi misalnya tambahan nikmat Tuhan, yaitu segala pohon-pohon nang hijau-hijau daunnya atau buahnya. Tak gunakan non dokter mata. Apabila orang tak katuju melihat yang hijau-hijau, apa matanya itu dingin. Wa husnu askalil anwar, dan lagi warna-warna nang menarik. Wal azhar, dan kembang-kembangan nang menarik. Taman kita. Walada idul fawakih wal at'imah allati la tanqarim ba'da bi'adamiha hajatun wala daruratun. Dan lagi segala buah-buah dan makanan nang nyaman. Nah ini kata sama ini. Nyaman ini kata samanya liur lain-lain. Ada nang nyaman saumantah. Ya kan? Saumantah tuh katujubannya saumantah tuh lawan uyah wadi. Saumantah lawan uyah wadi bah. Tahu lagi namanya dikupasnya saumantah itu diirisnya nipis-nipis. Uyah wadi sudah bahadangan. Kalau mau perawit itu mau kutup aja. Paksa kutupan secacakan bah atau lagi ya. Tapaluh. Nyaman benar. Ada yang lain pada itu ulang sup kada katuju, karih kambing kada katuju, ayam panggang kada katuju. Nah ada tertawa aja bina sigar. Kenapa? Gak ngantung kalau ada aja. Nang nyaman don inyak gak ngantung kol. Iwak papu yuba uber pulang. Lawan kita nang raja di hadapan rumah kenapa terasi kenapa ngarannya itu acan. Bah sudah mata lagi ya rekok liur telah. Tuhan maulah akan tambahan. Wahadil aqsamu salasah mawjudatun likulli hayawan bal likulli nabat bal likulli sinfin min asnafil khalqi min darwatil arsi puncak ila muntahal farsi. Yaitu yang bahasa Banjar muntahal farsi ini
jar kita pa'ian takan bumi. Faidan huwal muhsin, namun minto seluruh makhluk ini Allah Ta'ala ngarannya nang mengulah kebagusan-kebagusan itu tadi, kenyamanan-kenyamanan tadi. Nah, jadi aturannya kamana aja mata kita kada kawa lupa lawan Tuhan. Kataman ingat lawan Tuhan. Kamakanan mata ingat lawan Tuhan. Kabanyu ingat lawan Tuhan. Kaobat ingat lawan Tuhan. Kabuah-buahan ingat lawan Tuhan. Mintu kalau aturannya asal kita ini utak mau berpikir. Maka apabila orang berpikirnya hatinya itu cinta lawan Tuhan, mencinta lawan Tuhan, hatinya lapang hati ini ya Allah. Nang di dalam hadis disebutkan laisal ghina an kathratil arab walakinnal ghina ghidan nafs. Bukan nang dinamakan kaya itu adalah banyak harta benda kada. Nang ngaran sugih itu orang nang hatinya lapang, pakai payakun wairuhu muhsina wa darikal muhsin hasanatun min hasanati qudrati. Lamun ada nang batakun Imam Ghazali kadinya Tuhan ngajapang nang bagus nang ka itu. Nang lain pun ada juga nang bagus. Kadinya Tuhan ngajapang nang memprodok nang itu. Nang lain gin ada juga memprodok. Jawabannya kalau nang lain itu disebut memprodok, unda terima aja kata-kata itu. Tapi unda nak batakon pulang. Sinang memprodok itu ulahan siapa? Ulang. Ini produksi Yaban, ujar Arab Yaban. Jepang. Nah, si Jepang nang maulah ini siapa nang maulahnya? Nang maulah Jepangnya ini siapa? Nah, ya, itu jawaban presiden bertakun pulang. Jadi hasilnya semuanya produk Allah Ta'ala mintu tadinya. Ya kalau nah. Jadi hilangnya semuanya medeen itu kan ada lagi. Nang sekalian Jerman, nang sekalian apa? India, Pakistan, medeen apa lagi? Tionghoa. Kan ada lagi itu sudah medeen Allah Ta'ala senyaan sudah. Fa innahu khaliqul husni wa khaliqul muhsini wa khaliqul ihsani wa khaliqu asbabil ihsan. Karena nang bagus itu ulahan Allah, orang nang berbuat bagus itu ulahan Allah juga. Kebagusan orang itu Tuhan juga nang maulahnya, dan segala sabab-sabab bagus itu pun Tuhan juga maulahnya. Misalnya kita apabila rambut panjang kada bagus ya kalau lalu digunting, alat tukang gunting itu macam-macam. Kalau ada gunting, ada surwe, ya kan ada lading. Nang maulahkan lading, surwe, gunting ini siapa? Tuhan juga. Nah, jadi kemana aja mata ke surwe kah? Ke rambut. Ingganya ingat kegagangan don Tuhan itu nangaran ashadu ta, nangaran kada baampih mangganang ashadu PL mudori, di dalamnya ada domir anak ashadu. Jelas saja kalau nah. Jadi fal hubbu bihadhil illah li ghairi aidan jahlun mahdhun. Lamun ada jua nang berpendapat bahwa orang lain dari Allah
Ada juga nang bersifat bagus, nang kebagusannya itu dari inya sendiri, bukan ulahan Tuhan. Itu penyebabnya hanya satu, bungul. Wa man arafa dzalika lam yuhibba bihadil illa illallah taala. Tapi kalau orang sudah tahu nang samunyaan itu tadi adalah korodok dan madiin Allah taala, kamana aja inya maandak matanya, ingganya cintanya itu kepada Allah sebagai Tuhannya. Habis. Wa amma sababur rabi wa huwa hubbu kulli jamilin lidatil jamal la lihaddin yunalu minhu wara'a idrakil jamal. Faqad bayyana anna dzalika majbulun fit tiba' wa anna al-jamal yang qasim ila jamali suratil zahiratil mudrakah bi aini ra'si wa ila jamalil suratil batinal mudrakah bi ainil qalbi wa nuril basirah. Adapun sabab cinta yang keempat, yaitu cinta hati kepada setiap sesuatu yang mengandung keelokan. Bukan lain daripada itu. Artinya seginya ini karena segi elok itu aja. Nah, keelokan ini nang selalu menarik cintanya orang. Semalam sudah disebutkan bahwasanya tiap-tiap elok itu akal mesti cinta nang waras akalnya, dan bahwasanya elok itu terbagi dua. Ada elok nang bisa didapat oleh panca indera nang di luar, dan ada keelokan yang bisa dicapai dengan panca indera nang di dalam, yaitu hati atau mata hati. Lamun keelokan nang didapat oleh panca indera nang 5 ini, itu karena anak halus pun diberi Tuhan. Artinya masih mengenal aja lagi. Ini orang naik cinta lawan Tuhan karena melihat lawan mata sesuatu nang elok, itu mengenal mata. Tapi kalau orang melihat keelokan nang di dalam, nang kada sampai mata dan telinga ke situ, ini orang ngarannya manuha. Tapi kira manua. Jadi balain saya orang tuh kalau nolong anum ya kalau kananakan itu, ujar Imam Ghazali, ada bisi kawalnya. Ya kalau, nah apa kawalnya? Inguannya. Apa tak inguannya tak macam-macam, ada yang binguan itik. Ya kalau kananakan. Ya kalau, nah jadi sama aja kalau itik juga itu artinya. Ninyana yudriku sibyan wal bahaim ya kan. Wasani yaqtasu bidarkihi atau yuqtasu bidarkihi arbabul qulub. Walau syarikuhum fihi man la ya'lamu illa dhahiran min hayatid dunya. Adapun keelokan nang kada dilihat oleh mata kepala hanya bisa didapat oleh pengrasaan hati. Itu khusus bagi orang-orang nang sudah kawa menggulung dunia ini. Karena pengerti menggulung kan dunianya digulung, jadi gulung itu kan ya sudah digulung, jadi kada kelihatan lagi barang bergulung sudah. Jadi artinya kau menyebelah, sudah pandangan yang menyebelah, sudah menyebelah pandangan sudah. Ujar orang wahid itu, orang bahari itu juga siapa? Nah, dibalik tabir atau kata-kata orang bahari itu tilik batin, itu bahasa orang bahari.
lain pandang mata, lain tilik batin. Ujar orang bahari pulang kada katanahan aja. Munya katanahan itu kan telimbuh ngarannya. Munya telimbuh kawalah mata melihat kalian. Matinya disebutkan di sini wala yusarikuhum fi man la ya'lamu illa dhahiran minal hayatid dunya. Nah disinilah balainnya antara fuqaha dengan sufi. Jauh belain. Baina sama'i was sumur. Wa kullu jamalin fahuwa mahbub inda mudrikil jamal fa in kana mudrakan bil qalbi fa in kana ada katananya nya ada nang tertinggal fa in kana mudrakan bil qalbi fa huwa mahbubul qalbi lamun banda nang elok itu dikenal keelokannya itu oleh si hati ngarannya itu kecintaan hati. Lamun nang elok itu cuma dikenal oleh mata, ngarannya itu ngarannya kesayangan mata. Itu ngaran-ngarannya. Ya Allah yang Ghazali dasar kada mati sekalinya, dasar masih hidup. Imam Ghazali ini. Nya sudah disebutkan beberapa tahun dahulu. Lamun kada terdapat kurangnya jar sidin, gantinya adalah karangan sidin. Omong kada terdapat kurangnya tak ganti urangnya itu ya karangannya. Karangan tuh kalau karangan artinya susunannya kitabnya. Wa misalu hadza bil musyahadah hubbul anbiya wal ulama wa dhabil makarim as-samiyah wal akhlaqil mardiyah fa inna dzal mutasawwirun atashawusi suratil wajhi wa sayyid a'dha'i wal murad bi husni surah al batinah wal his la yudriku. Ini misalnya aja kita melihat karangan Imam Ghazali, ya kan? Lalu cinta hati kepada, padahal kita kada pernah memimpi, apalagi melihat, apalagi mendapat lawan situ, ya kan? Melewat karangannya timbullah mahabbah kepada si tukang karang tadi. Oleh sebab itu disebut oleh ulama, nampaklah di dalam ta'lif mu'allim. Oleh sebab itu apabila ujar membaca Ihya, maka nang hadir itu Imam Ghazali. Sebab sidir. Lalu adabnya sebelum membaca Ihya, Fatihah dulu kepada Imam Ghazali. Hanya menistihdorakan surah sidin, rupa sidin. Rupa sini ada zahir, ada batin. Hanya membaca. Sebab di dalam kata-katanya di situ nang berkata-kata nampak. Habis. Na'am yudraku bi husni atharihi as-sadira minhu ad-dallati alaihi hatta idza dalla al-qalbu alaihi ma al-qalbu ilaihi fa ahabbahu. Faman yuhibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw as-siddiqa radhiyallahu ta'ala anhu was-syafi'iyya rahimahullah alaihi fala yuhibbum illa li husni ma dhahara lahu minhum wa laysa li husni suwarihim wa li husni af'alihim bal dalla husnu af'alihim ala husni sifati allati hiya masdarul af'al idil af'al atharun sadratun anha yaqla wa dallatun alaiha wujud yaqla. Bukan af'al itu kan asar daripada qudrat iradat. Qudrat itu kan ada bedaya juga nang iyanya dat juga yaqla. Muasir kan. Habis paman ra'a husna tasnifil musannif wa husna syi'ri syair bal husna naqsin naqas wa bina'il banna in kashafa lahu min hadhil af'al sifatuhal jamila al batinah allati yarji'u hasilu indal basi ila al ilmi wal qudrah thumma kullama kana al ma'lum asraf wa atam jamalan wa 'azamatan kana al ilmu asraf wa ajmal. Misalnya orang melihat karangan seseorang nang bagus, maka cintalah ia kepada si pengarang itu. Demikian juga orang nang ahli kasidah.
Begitu dia melihat kasidah itu bagus, maka jatuh cinta kepada nang menyusun mengarang kasidah itu. Demikian juga orang yang melihat akan lukisan yang bagus, maka jatuhlah hatinya cinta kepada si tukang lukis, walaupun tukang lukis itu kadada di matanya. Dan demikian bangunan lainnya, karena lukisan, bangunan, karangan, kasidah itu adalah bukti bahwa orang yang membikinnya itu punya ilmu dan punya kudrat iradah. Minta dah. Summa kullama, kemudian ya sidir, apabila nang diketahui itu mulia, maka ilmunya itu mulia juga. Nah, jadi ini derajat ilmu pula. Ilmu itu kan pengetahuan. Lalu ilmu apa? Nah, atau kata-kata lain, fak itu fak apa? Menggiring faknya. Kalau faknya itu mulia, ilmunya mulia. Maka tidak ada yang paling mulia fak selain daripada ilmu tauhid. Oleh sebab itu yang paling mulia daripada ilmu adalah ilmu tauhid. Sebab hubungannya kepada yang paling mulia, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang jadi orang bahari itu siang malam nang dikaji itu wujud, katanya wujud juga. Sampai digelari Tunji Abdullah Wujud, sampai jadi ngaran Haji Abdullah Wujud. Kainnya Sunan Mudarit atau kainnya Guru Sarani Haji Abdullah Wujud. Wujud katanya wujud juga, ada sing dulakan. Karena wujud itu sifat kekasih. Omong sifat kekasih ini tuh kita dulak mendengarnya, sedang aja sudah. Mau belajar wujud, ketika wujud juga dibicarakan. Wa kadzal maqdur kullama kana a'zam rutbatan wa ajalla manzilatan kanatil qudrah alaihi ajalla rutbatan wa asrafa qadran wa ajalla qadri ta'alluqi bihi. Lalu ada pertanyaan, adakah yang paling mulia selain dari Allah? Adakah yang paling kuasa selain dari Allah? Jawabannya kan ada. Lamun sudah ada, maka sabitlah bahwasanya ilmu ketuhanan itulah yang paling mulia. Kudrat Tuhan itulah yang paling mulia. Nya kudrat iradat itu bukan ta'alluq mintallah. Ngarannya ta'alluq itu kan taksir. Ujar bahasa Banjarnya, kudrat iradat Tuhan itu jadi. Nah, itu ta'alluq taksir terjadi. Ada kudrat iradat yang kita yang baru ini karena mau jadi kita mau. Inya ngaran tiruan, ngaran baru. Kadang memberi bekas saatnya kadang mau jadi. Nang jadi itu diturang. Fa'idan jamalu sifati siddiqin alladziina tuhibbuhumul qulub tab'an tarji'u ila salasati umur. Ahaduha ilmuhum billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa syar'i anbiya'ihi. Wa tsani qudratuhum al islahi anfusihim wa islahi ibadillah. Wa bil irsyad wa siyasah wa tsalis tanazzuhum anil radha'il khaba'is wa syahwat al ghalibah as-sarifa an sananil khair al jadiba ila tariqis syarr. Wa bimithli hadza yuhibbul anbiya wal ulama wal khulafa wal muluk alladziina hum ahlul 'adli wal karam fansub hadhihi sifat ila sifatillah ta'ala. Maka sebagai kesimpulan, orang-orang yang siddiq
artinya orang soleh. Semua hati orang itu cinta kepada orang soleh, asalnya hati lah, jangan nafsu, jangan. Ini hati nih. Kenapa? Karena kembali kepada tiga. Orang soleh itu tahu benar lawan Tuhan, lawan malaikat, lawan kitab, lawan rasul, lawan syariat nabi-nabi. Yang kedua, mereka itu sudah menjadikan diri mereka menjadi baik. Yang ketiga, mereka itu sudah bisa memperbaiki hamba-hamba Allah, yang lain dari diri mereka sendiri, dengan jalan memimpin dan dengan jalan ma'akalani, siasat ma'akalani. Yang ketiga, mereka itu dijauhkan Tuhan daripada sifat kerendahan. Maksudnya kerendahan itu kehinaan. Nah, kalau sudah tahu nangka itu sifat orang soleh, maka kita jangan lupa dari mana sifat yang baik itu yang ada di diri orang soleh. Jangankan sifat mereka, diri mereka sendiri sudah unggahan Tuhan, apalagi sifat mereka yang bagus. Jadi artinya kalau kita itu teringat kepada orang soleh, sampaikan ingatan kita itu kepada nang maulah orang soleh. Amal ilmu, adapun sifat ilmu, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan batin dan zahir kita, dan mudah-mudahan kita tetap di dalam ibadah, mati di dalam syahadat. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ighfir lana ma madha ya wasi'al karami ya muhawwil al ahwal hawwil ahwalana ila ahsani hal. Sallallahu ala khair khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah.